An rúthar ar a gapital. A bheith a te tarlú ríist. Snin chiistetá a nintin go leor dat ma fallitiúil na státaí héntaithe fiú láthair. Bliana chuin go ddíra a hála na círébacha ó Washington DC. Lá chínean dá lá dhéag, gáhíle agus a fís a híon. Achtar dá léhéid níachas ó chugan na síirse sna státaí héntaithe deirtar linn. A nimínis an bhéitú a léhéid í tarlú ríist. Brahanse sin cuidhór ar a bhistruchan a rachtan an coiste cógála a tá bunithe le hinne chuaíana ar na heachtarí. Brahanse sin cuidhór ar a bhistruchan a rachtan an coiste cógála a tá bunithe le hinne chuaíana ar na heachtarí. Be tionchar ag a bhistruchan sin ar an téchan leir tearma a mína saona siúgain. Dietú an téchan sin a bheith tobasteachtas na déanlachaí, mar in íríonn lá dul chun cinneanna go gurid mai de le cólíú na ngealúintí ar den tuachtaran Joe Biden nar a taobh é. Tá an bualón go dóirí fistruchan mí éfachta tiile 8 dómh siúd a Johnson Washington an ora, agus don té tanána iad a dhrísa le chula ocala haganna sa bhéal, Donald Trump. Tá sraid cisteannaí a gaithí lochta nistruchan seo freagra sailire láthrú, má tá rath le bhéir a go dibre. Tá na cisteannaí sin leachaíach ag caithearlach an choiste Benny Thompson, bail cógála as Mississippi. Deir Thompson gur bead na freagraí ar na cisteanna seo leanas a chruthóid a bhfuil a go éibre dianta ag goiste.